Acara ini disponsori oleh Pemirsa, kahanan kasus COVID-19 Bali ring tanggal 19 September warsane mangkin kantun mamargi. Wilangan ring galahe mangkin mungguh kantos dasaan diri. Pawewehan kasus rahinane mangkin kauningin maweweh 17 diri sane wenten ring pepitu wewidangan. Dadosnyane katah wilangan kasus COVID-19 ring Bali langkungan 160 talian diri. Pinih akeh rauh saking Badung antuk nem diri, raris wenten Denpasar antuk limang diri, lianan punika Gianyar nguningayang kalih diri, Klungkung, Bangli, Karangasem miwah Buleleng suang-suang nguningayang wantah adiri. Salanturnyane kalih kabupaten nenten wenten pawewehan kasus, inggih punika Tabanan saha Jembrana. Asapunika taler pasien seda mawali nincap salami tigang rahina, luire adiri saking Bangli. Dadosnyane katah wilangan pasien seda langkungan petang talian diri. Asapunika taler pasien kenak wenten 56 diri, tur langkungan 60 talian diri sampun kajantenang kenak. Lianan punika, pawewehan pasien kenak pinih akeh rauh saking Badung antuk 21 diri, Denpasar 15 diri, Tabanan limang diri, Gianyar, Karangasem miwah Buleleng suang-suang petang diri, tur Klungkung tigang diri. Raris Jembrana miwah Bangli nenten nguningayang pasien kenak. Indik wilangan kasus aktif wenten 291 diri. Dia Dewi, Bali Post nguningayang.